Ay, wek cukɛ bɛ muɔth, wek kɔc tɔw ɛ kɔl kɛnɛ rɛm däman cɛ, wen guɔ ki bɛn. Kɔc tɔw ki nɔnɔ ta ji̱, nɔnɔ wok cɔl Thɔn bi jam di yɛn bɛn kuën. Thɔn Yaw, Thɔn Yaw Ayok. Kɛnɛ yɛn buk lɛ wek. Shabab Ŋɔŋ Lual Yak. Kɛ cɔl riɛl piɔw kɛnɛ ba̱a̱y. An a rɔ diet a yɛ kɛnɛ ba̱a̱y yɛ kɛ loc. Kɛnɛ can ci bi giɛt ŋɔk ic. Kɛnɛ gɛm bor in shabab dɛ ba̱a̱ liet. Kua ci piɔw biɔk, kua ci da̱ŋ lom, kua ci ben. Wä rɛ nɔnɔ, wä giri bin nyɛ yin. Kɛ wä bi lɔ. Kɛ nin kɛ karɔ, wä cop Nasir. A gɔk ci kɛ wen yɛn dee lɔ bey. Yɛn a cuk luɔ nam cien, can ci ba i̱ bɛl a liɔk pandan ba liet. Kɛ yɛn a kɛnɛ, yɛn ci wä lek wek lec, lui̱t da̱ŋ wek wä lui̱t, ku riɛl piɔw tɔk kɛ wek, ku jam la bi kɔc tɛn. Ay. Ay, an kuɛn tɛn an cɔl lir cɔl den. Ɛ musuliɛ. Aywa. Lakin jath kɛ gɛ Thɔn gɔk. Wä bi cok. Ku jɛ la Hagreb. Aywa. Wä cɛn mikila. Moral ɛ fok. Aywa. Ay, baad yomen wä dhil tɔw Nasir. Amen. Ay, amen. Nasir kä Wulaŋ. Bi Thɔn gɔk dhil tɔw thi. Amen. Ay, yɛn kä luɛl ka kɛn. Aywa. Ay, yɛn cin kɛn rɛm ma tɔw piɛth. Nɛmɛ sɛ dɔŋ Boriak. Nɛ mɛn ŋɔk. Tin bɛth ba liet. Asa wok tɔ fi pan cɔl Anyaŋ. Baad yomen kede dɔŋ bul Nasir. Aywa. Kɛ rin bil Nuɛr kede. Amen. Ci rin jam Nuɛr tan. Ay. Kɛ ci wä jur gur dɔŋ mec. Diktor. Ɛn Jɔŋ Abiɛl, la Gawet. Cɛ kec lec, yɛn da̱a̱ raan biɛr tin rot. Wä wec ben pan mɛ. Kä bi wä kä täŋ. Yɛn kon ŋäc kɛ, cɛ kä da. Kä ci mɛ loc wä. An kɛ rɛy wan ɛn ci loc kuay kual. Na ci rɔ bɛ nyɔk. Ci kaŋ bɛ peni. Ba näk ba̱ny kɔk mi kɛ kuan wan ci la riaŋ mɛ. Kɛn a ci wä kɛ riaŋ. Ci wä ben. Wä na wä tɔ pan ni wä ci dɔk cieŋ wä la tueŋ. Amen. Kua baŋ ni. Buk Thɔn wek. Kɛn kä dan in ci piec. Kua bak a ti nɔn tɔm nyiri tön. Dee ki cin cɛ wa. Dee ki cin nam cuan a dee dee kɔ bɛ. Ya, ya. So na dee ki cɛ ya yɔ. Loy ku man kɛ ki bak bɛ. Tar yɔ bɛ. Kä dee wala yɔ cu kɛ rɛ lan lon wala cu kɛ. Wa cɛ lon. Ay. Cɛ kɛ muɔth kɛ kɔc wän ni yɛn a piŋ in pili. Ban yɛn jɔl ni ɣɔŋ a luat. Wä tueŋ, wä ka nyany. Aywa. Wä ka nyany kɛ ni. Wä yɛ loc. Ay. Ina kɛ pɛk an. Taban yan an biɛ yɛt biɛ kɛ wä ci mi kɛ wä rɔ gam kɛ jɛ. Aywa. Taban cɔp in ɛ kɔc nɔ kuɛ yɛn ɛ kɔc kiɛt piny ya. Taban kini cɔl bay na kuɛ yɛ loc ka bay in yɛ wun diɛ. Taban in ci wä kuɛ miɛt wä cuk cop kɛ cin nyaŋ. Buk luec na thap le Nasir juɔr. Mi kɛ nɔn le te tuer. Cok, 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 cok. Cok, cok, cok. Ay, cukɛ lec, cukɛ lec, nɔn wok jam fi Katanar. Wek cukɛ lec, wek kɔc biɛn a piŋ, ma kɔŋ mɔn jɔk ɛn clip ka, yan wan muth dun, ma yor cuɔl na nyuak, ma wɛ nya biɛr ɛn ka tɔ tɛ. Cukɛ lec, ne lec bi tɔk wek, nɔn a gut cɛ wa daŋ. Amen.